Tujuan untuk taneuk mita keusepakatan. Nanggroe Aceh nyoe, khusus tanyoe tapeugah teungoh taduek di Aceh, bansa Aceh, kita selalu saja siapa pun, dan termasuk aneuk manyak lawét nyoe le that peue mantong nyang payah tapeurunoe. Ladôm si hana meuteupeue pakriban keuadaan jameun nyang geurasakan lé indatu-indatu tanyoe. Ureuëng Aceh bak geupreh meurdehka, artinya geulet kafé, geupeumeurdehka agama, 300 thon leubeh, 3 abad setengah. Itu yang tercatat. Tetapi yang hana tercatat lebih. Abéh prang ngon Jepang, meusambong prang PKI. Abéh prang ngon PKI, meusambong deungon DI/TII. Nyoe Aceh sagai, apalagi hana DI/TII, nyoe Aceh sagai. Oleh nyan, meusambong lom dengan bermacam-macam keadaan, termasuk konflik barosa. Nyoe uroe nyoe konflik senjata hana lé, tinggai konflik bahasa. Pakon sampai lagée nyoe sabe-sabe? Karena tanyoe hana sempat berpikir. Ureuëng udeb nyang meukarat mandum. Hana geureumpok seumiké, hana geureumpok cok keusimpulan, ka meugantoe deungon prang barô. Maka keunoe keujadian? Terpuruk. Ureuëng-ureuëng carông, ureuëng-ureuëng hebat, para cendekiawan, para orang-orang yang memperhatikan sosial kehidupan untuk keselamatan semua orang, lebih-lebih menyelamatkan agama karena di sana adalah awal daripada keselamatan. Meunyo hana seulamat agama, hana seulamat pula laén. Ureuëng nyan ka abéh meuninggai, ka abéh syahid. Abéh gadôh dua ureuëng. Nyoe tinggai nyang tinggai lé nyoe peureute ubak-ubak kuboh tu. Ha? Sisa-sisa yang ada. Menurut nyan, deuh lé sidroe, gohlom rumpok, gohlom geurumpok peugoe, ka masalah. Meunyoe BMU ka awai bergerak. Lôn tanyong ilôn bak ureuëng nyoe, seulama taék beuet geutanyoe tapeugah beuet, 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 beuet. Sabe-sabe taikot baiat agama nyoe. Apa yang telah nampak dengan perjuangan ini yang bermanfaat untuk umat Nabi Muhammad, yang kon bermanfaat pribadi? Lôn meunyoe na manfaat keuramé-ramé, lôn tem lôn peugah. Man taék beuet nyoe ka biya kan keuramé-ramé, beutôi. Pribadi itu. Tetapi yang bisa dirasakan, yang tapeurasa ngon beuet nyoe, ngon tapahami agama bacut-bacut, beuna manfaat keu umat Nabi Muhammad, peue lôn nyan? Namphong dia. Nyang maksud droen pakriban? Lôn peugah, nyoe jeuet tapeugét beuet. Selasa bulanan, rencana sabab sibuleuen sigoe. Tanyoe sibuleuen sigoe akan tagalang donasi seberapa dapat, meunyoe han sép tamita apa laén, paling tidak kita ingin menghadirkan diri, mengamalkan ayat Allah, mengamalkan hadis baginda Nabi Muhammad, kon le tapi roh tanyoe. Paling tidak, kita akan mencari rumah yatim ataupun fakir miskin, meunyoe istilah geutanyoe uroe nyoe rumah papan, nyang pergerakan jih ka trok u luwa Banda Aceh, takalon bak media. Keupeue na bak media? Karena tamita péng deungon media. Pertanggungjawaban jih rot media cit. Karena geutanyoe tateurimong amanah gob.